Me kho pana āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammadesanaṃ āgacchanti. Sampajānaṃ musāvāde pācittiyaṃ, avasavāde pācittiyaṃ, bhikkhupesanīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pantaso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttari dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari ca paccavācehi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttari manussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo bhūtagāmapātabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādike vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhiṃsaṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhū anupagatassa seyyaṃ kappeyya yassa sambādho pubbīti so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aggalaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvittiṭṭhānassa pariyāyaṃ aparitte ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ aparittepi ṭhito adhiṭṭhāyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asambaddho bhikkhuniyo vadeyya pācittiyaṃ. Sambaddhopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo vadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyāyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo vadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānapaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanī hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekanāvaṃ abhirūheyya uddhagamaniṃ vā adhogamaniṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ puñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisaccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasiṭṭhapiṇḍo bhuñjitabbo tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhisamuvāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nihāritvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puttāpi pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttāpiṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhisamuvāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ asātanāpekkho bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ gilānaṃ dāti evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā pāribhājakassa vā pāribhājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyojeyya gacchāvuso na me teyya saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti ekakkassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabbatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cerittaṃ apaccheyya aññatra sameyyā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya. Tato ce uddissanti sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulittodake pācittiyaṃ. Udake saddhamme pācittiyaṃ. Anāthāriye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīmanābhiko jūtiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya aññatra sameyyā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Dviyyaḍḍho māso siso gimhānāti. Vassānassa paṭhamo māso. Iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo parīlāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāyā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappitvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇājīvitā āvaropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sapāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathātamaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ tiṭṭhāteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ nidheyya saddena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamuggahaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamuggahaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhave evamassa avecaniyo: Mā āyasmā evaṃ voca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhagahanaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva upagganeyya, so bhikkhu bhikkhave yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akatānudhammanena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa avecaniyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ voca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhagahanaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva upagganeyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa avecaniyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā appaṭisiddhabbo, yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ saha seyyaṃ, sāpi te natthicārabhire vinassati. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappānavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ bhayaṭṭhaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā ñātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ jānāmi, ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno, anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañca bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvitighitu pātimokkhe uddissamāne, ko pana vādo bhiyyo-ti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena kena vuṭṭhi atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca sammoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te durahaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atthi katvā manasi karosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upaṭṭhitiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kāmānaṃ chandaṃ datvā pacchāya khīnadhammaṃ pacceya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe viniccayagāthāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakammeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīnadhammaṃ pacceya, yathāsanthituttaṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmetīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasamaṇtaṃ vā aññatra ajjhārāmaṃ vā ajjhāvāsaṃ vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasamaṇtaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvāse vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, ayassa bhavissati, so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accayikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya, bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra hitimaya aṭaniyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇanti, so dve vidatthi yo sugatavidatthiyā tiriyaṃ tiyadhaṃ dasā vidatthi taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupacitthattiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇanti, so catasso vidatthi yo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthi yo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇanti, so cha vidatthi yo sugatavidatthiyā tiriyaṃ adhatthāya taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇanti, so nava vidatthi yo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthi yo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā, tesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthapitake vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti, bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī neva sā samānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti, tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī pasādetabbā apasakka tāva paṇītā yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno anapaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniyaṃ pasādetuṃ apasakka tāva bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti, paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthapitake vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhiyāni tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisañcitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthapitake vā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañca santiseviya dhammā, tesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalāni vāvisāmīti sikkhākaraṇīyā. Parimaṇḍalaṃ vā rūpasāmīti sikkhākaraṇīyā. Supaticchanno antaraghare nivisāmīti sikkhākaraṇīyā. Supaticchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Susaṃvuto antaraghare ṭhitissāmīti sikkhākaraṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Apasatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uggacchito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uggacchito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkattikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pārattikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chappesu sārūpā. Sakaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samacittakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samacchūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sabbaṭṭhānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samacchūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpato omadissukaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena disāsāmi bhiyyokamyataṃ vāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uccānasañcī paresaṃ pattaṃ āropessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na timahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāse kavaḷe mukhadvāraṃ vivārissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavaḷāchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sikkhāvakkārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchādakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jibujibūkārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanīlekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanīlekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanīlekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasittakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanappaṭisaṃyuttā. Na chattapālissa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dantapālissa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapālissa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapālissa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pāhānārūḷhassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānāgatassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayānāgatassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pārattikāya nisinnassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uggacchitasīsassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chāmayaṃ nisīditvā āsane nisinnassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa adesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno aciraṃ vā apassaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno aciraṃ vā apassaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno aciraṃ vā apassaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhaṃ pañcasattī sekhiyā dhammā tathā. Pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikā, tiṇṇannavādārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghātā, disesā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā, dve aniyyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Uṇālomamaka.